Ko Tangata Rau, arā, ko te whakataetae kapa haka ā-rohe o Rangitāne ka tīmata ki Te Papaioea hei tēnei Rāhoroi. E iwa ngā kapa ka whakataetae mō ngā tūranga e toru hei kanohi mō Rangitāne ki Te Matatini ā tērā tau. Ko tētahi o ngā kapa hou i tēnei tau ko Te Ringakaha nō Tāmaki-nui-a-Rua. Tini whetu ki te rangi, ko Rangitane ki te whenua. Rangitane tangata! Ko Ruahine te maunga, ā, ko Te Awa Pōkere o Tamakuku te awa, ko Kurahaupo te waka, ā, ko Whātonga te tangata, ko Rangitāne te iwi, ko Ngāti Te Rangiwhakaewa te hapū. Ko te whāinga matua kia whakarauora i ngā kōrero tuku iho, ngā pūrākau, ngā whakapapa, kia whakakaha anō i te Rangitānetanga, i te tuakiri o Rangitāne ki konei, hei ara hoki, hei hiki ake i te iwi Māori. i roto i tēnei hapori hei whakakotahi i te iwi Māori, mā te aha i te kapa haka hei waka kawe i ērā kaupapa. Ko Wharemako Paewai tōku ingoa. Nō ngā hapū o Ngāti Mutuahi, Ngāti Pakapaka, Ngāti Parakeore, Otirā o Ngāti Te Rangiwhakaewa nui tonu. Ko Zena Maria Tetekura Garton Hipi Te Huia tōku ingoa, ā, ko taku hononga ko aku tamariki me taku hoa tāne. Nō Ngāti Tūwharetoa ahau, nō Ngāti Tahu anō hoki. Ko Aroha Ripeka Kingi tōku ingoa. Ka heke au i te tātai whakapapa o Rangitāne, o Te Rangiwhakaewa, ā, nō te whānau Paewai Kingi ahau. Ko te ringa kaha. I tīkina tērā kōrero mai i ngā mahi a ngā tūpuna i te wā o te āmio whenua, ā, whakatūria e tō mātou tūpuna e Tūrake i ana irāmutu ki ngā moka e whā o Tamaki-nui-ā-Rua, nō reira ko Te koro o ngā whenua ki te waha o te kuri, Te Ahu a Tūranga, ā, ko Rangitōtohu ki Rākau Tātahi, ko Parakiore ki Pāpara Taitoko, ā, ko Matetapu rāua ko Whakawehi ki te toanga o te hīnaki o Matua Hakahaka. Ko ērā pā tūwatawata e whā i tauārai i a Tamaki-nui-ā-Rua, ngā uri o Ngāti Te Rangiwhakaewa, ā, kia kaua ngā ope taua mau pū, ngā ope taua āmio haere e kuhu mai ki te tapere nui o Whātonga. Nō reira, i tīkina tērā ingoa, ko te ringa kaha, koira te ingoa o tērā hono ā-riri, hei ingoa mō te rōpū, hei aha, hei whakaora anō i ngā mahi a ngā tūpuna. Koinei te tū tuatahi o te kapa nei ki tēnei ao. Me kī o kapa haka whakataetae, ko tēnei te whakatutukitanga o tētahi moemoea kua roa e noho nei ki tēnei rohe. Ā, nō reira, ā tōna wā pea ka kite e rite rānei ana mātou mō tēnei ao. Ā, he tū tuatahi tēnei ā mā rātou, ā, te nuinga kaikutu hipi, te nuinga kai whakamahi i te whenua, whakatū taiapa, kaiako, ērā momo mahi. Āe. Ā, ētahi kei ngā kura o te hapori nei, kei te kura kaupapa nei, ā, me tētahi o ngā kura auraki. Ko te ringa kaha a Tūrake te kaupapa matua, he hokinga whakamuri ki te pakanga nui ki te Karauna, ā, mō ngā take whenua, ngā take tuākiri, ā, he whakaora anō i te pūrākau mō Whāngai Mokopuna. He tini mano e. Wā tuatahi kua tū au ki te papa tūwaewae o Tangata Rau. Ā, e hīkaka ana, heoi e patupatu ana te ngākau hoki. O Kia mataara e hika mā, e, e whakawhiti mai ana a Tamaki-nui-a-Rua ki roto ki te papa i o ia. Ā, ki te wero atu i a koutou, hei wā anō e hika mā, a tērā wiki nei. Ā, ka Tamaki-nui-ā-Ruarangi ki te kapua taringa kaha a Tūrake!